Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La Salatil qaimah ati sayyidina Muhammadin wasilah wal fadilah wassalamu ala al-qamah dan lati wa inna qalatu kulli akhir matka ya arhamar rahimin. Allahu Akbar. Allah